okay? Listen good to my commands. Obey my commands. Yes, stop. Don't continue. No clinching allowed. Yeah, no clinching. Okay, guys? K1 rules. Yes, sport the fight. Shake hands. Boxe au centre, s'il vous plaît. Allez mon frère, c'est pour toi. Tu vas le faire, Houdaifa. J'ai confiance, tu vas le faire. Adèle, pression. Pression, tu veux l'anglais. Ouais, tu l'as touché. Encore. Avance.
nouveau, hey. Tu travailles, tu travailles. Tu masques pas. Adèle. Hey. C'est bien, au départ. Comme ça, c'est mieux. Ouais. Tu l'as touché. Ouais. Baisse pas la tête. Calme. On parle. Ouais. Change. Avance, putain. Travaille. Hey, t'es devant. Avance. Stop. Allez, t'es fort. Hey. Va. Prochain, il fait tout. Hey, tu le fatigues. Continue. Lève les bras, continue. Allez. Il est fatigué. Va, vite. Lève les bras. Lève, vite. Voilà. Vite. Tu l'as touché. Adèle, hey, genou. Vite. Vas-y, Melon, vas-y. Mesdames et messieurs, je vous rappelle dans quelques instants les derniers qui sont là disponibles. On va désigner les gagnants qui vont remporter les prix de ce soir. Respire. Tremper Steve, t'as compris ou pas? Tremper. C'est derrière moi. Tu débutes, tu regardes. Lève le bras, il va se mettre à la vie. Entends ce que je te dis? Lève le bras, il va se mettre à la vie. Hey, pars. Tu shoots. Hey, Héros, s'il te plaît, calme. Là, plus souvent. Pas attention. Passe plus. Boxe au centre, s'il vous plaît. Boxe au centre. Une minute. The third and the last round, Ashley Finati, le troisième et dernière reprise, the third and the last round, ladies and gentlemen.
Le gagnant ce soir est dans le coin rouge, mesdames et messieurs. Abonne-toi, chaque. Ok.